T'ass Vakanz, t'ass Vakanz, en Ouerwuerm vum Fausti, dee jo ganz gutt bei de Mount August mat de Kollektivcongéen respektiv de Schoulvakanzen passt. An och eis Volleksvertrieder hunn de Gros vun den Dossiere mol einstweilen an den Tirang geluecht an halen déi politesch Aktualitéit op Spuerflam. Eng politesch Aktualitéit, déi grad ewéi d'lescht Joer op en Neits vum Covid dominéiert gouf. Jo, d'CSV-Fraktioun huet vill geschafft, hat et awer grad ewéi déi aner Oppositiounsparteien net ëmmer einfach, well d'Regierung d'Chamber net méi ganz sérieux hëlt. Jo, csv huet d'Regierung oft kritiséiert, awer net nëmmen inhaltlech, ma och well Blo-Rout-Gréng all konstruktiv Mataarbecht an der Chamber refuséiert. An d'Chiffere weisen, datt déi gréissten Oppositiounspartei jett Input ginn huet mat ënnert anerem 10 Gesetzesprojeten, wouvunner een ugeholl gouf. Dobäi kommen 120 Motiounen, vun deenen der 19 Gehéier fonnt hunn, a 47 Amendementer, dovunner goufen der zwee zréckbehalen. Näischt schaffen an nëmme kritiséieren gesäit anescht aus. Deemno ass et net verwonnerlech, datt déi Chrëschtlech-Sozial Vollekspartei op der Bilans-Pressekonferenz hirem Ierger Loft gemaach huet. Wat elo an der Chamber ofleeft, dat ass kenger Demokratie würdeg. Et ass du jamais vu. Et ass heiansdo e liicht gestéiert Demokratieverständnis, wéineg Respekt vis-à-vis vun dem Parlament. Mir iergeren eis elo driwwer, mee dat empêchéiert eis awer net, eis Aarbecht op den Alternativen, eis Propositiounen ze maachen, esou wéi mer dat als richtig empfannen. Et ass definitiv nach ni esou vill konstruktiv Oppositiounsaarbecht geleescht ginn, wéi elo. An et ass ewer leider Gottes och nach ni sou destruktiv geschafft ginn, wéi vun dëser Majoritéit, wéi vun dëser Regierung. Mir hätte léiwer, dass déi Iwwerhieflechkeet oder Nonchalance, wéi Der et och wëllt huelen, vun enger Regierung, déi sech eigentlech op, et deet mer leed esou ze soen, op eng 31, 29 Kopfnicker-Majoritéit berutt, berufft, dass se giff méi no op d'Oppositioun kommen an dass ee kënnt en demokrateschen Échange d'idées huelen, da kënnten esouwuel d'Press ewéi och d'Leit dobaussen sech e Bild maachen zwëschent de positiven an de manner positive Propositiounen vun all Fraktioun, vun all Partei an dem Parlament. Parlamentarismus ass do fir Ideen auszetauschen, fir mateneen ze diskutéieren, fir op Argumenter géinteneen ze confrontéieren a fir dann seng Meenung ze huelen. Parlamentarismus ass net do, fir ze soen, wann d'Regierung eppes bréngt, ass et jo an dann ass et fäerdeg. Do gëtt et der och nach en anert Lidd, Ech si frou, ech si frou, mee dat ass net vum Fausti, ma vum Monica Semedo. Déi war dach mol viru laanger, laanger Zäit eng Parteikolleegin vum Corinne Cahen, ier déi berühmt berüchtegt Mobbing-Virwërf géint d'Europadeputéiert dës Kollegialitéit op Äis geluecht huet. D'Familljeministesch gëtt jo selwer entre guillemets gemobbt, an dat vun der béiser Oppositioun, déi et jo tatsächlech gewot huet, hir nom Waringo-Rapport eng Rei Froen ze stellen, déi jo eigentlech guer keng Froe waren, well si am Virfeld jo schonn alles gesot hat. D'Familljeministesch huet dorops hin gemotzt, huet d'Chamber lénks leie gelooss an huet sech bei der Press ausgekrasch. D'Familljeministesch iwwerhëlt keng Responsabilitéit. Et ass eigentlech de Refus, fir hir Responsabilitéit ze huelen. Och dat geet, Dir Dammen an Dir Hären, wéi e roude Fuedem duerch de Rapport vum Här Waringo. Dobäi ass den Dossier jo net fäerdeg. Et stelle sech nach ëmmer vill Froen. Entschëllegt, Här President, ech hat gemengt, d'Madame Cahen géif och nach eppes soen, an dofir hat Der mech elo e bësse mat der Ausso, d'Diskussioun wär eriwwer, hat Der mech e bëssen à court, à court geholl, well ech et awer bei all deem, wat haut vu ganz ville Leit gesot ginn ass, ganz interessant fannen, dass d'Madame Cahen der Meenung ass, datt si dorobber net brauch, dorobber net brauch ze. Äntwerten. Dont acte. Also et war näischt Neits gesot ginn an all deenen Interventiounen. An dann hu mer op déi aner Säit eng Ministesch, déi op déi Froen, déi gestallt ginn, op déi Reprochen, déi gemaach ginn, op déi Ausernanersetzungen, déi da kommen, kee Wuert drop äntwert. Dat heescht, do waren iwwerhaapt keng Froe komm, do si just nach Attacke komm. A wann ee sech schlecht vun der Chamber behandelt spiert, an dat ka jo och virkommen, wann ee sech schlecht vun der Chamber behandelt spiert, dann ass et hei um Riednerpult, wou ee sech sollt wieren. Ech consideréieren, datt dat den absolute Refus vun der parlamentarescher Diskussioun ass. An den Debat war jo am Fong keng konkret Fro méi gestallt ginn. Sidd Der domadder d'accord, dass eng wierklech epidemiologesch Etüd gemaach gëtt? Den Här Clement huet Iech eng Fro gestallt, op déi Der net geäntwert hutt, déi ganz no dorunner ass, Sinn déi verschidde Modellen analyséiert ginn, déi an deene verschiddenen Haiser ugewennt gi sinn? Si Konklusiounen dorauser gezu ginn? Si Recommandatiounen dorauser gezu ginn? A wann dat net gemaach ass, sidd Der domadder d'accord, Dat, wat den Här Clement gefrot huet, nämlech datt fir Forschungszwecker, sidd Der domadder d'accord, datt Dir selwer dat decidéiert, datt fir Forschungszwecker gekuckt gëtt, datt dat, wat an den Altersheimer geschitt ass am leschte Joer a bis an dëst Joer eran, datt dat seriö analyséiert gëtt, fir datt mer Konklusiounen, jo oder nee? Dir hutt och net geäntwert drop op d'Fro, firwat datt Der d'Clusteren aus dem November bis an de Mäerz net kommunizéiert hutt. Firwat ass d'Wouerecht zum Lauterbann net gesot ginn? Ech hunn Iech dat gefrot, Dir hutt keng Äntwert ginn. Wéi stitt Der zu enger nationaler Strategie dann elo schlussendlech? Déi ass iterativ hei gefrot ginn. An déi Froe sinn net, wéi d'Madame Cahen et seet, Politique politicienne. Dat do, dat si Froen, déi d'Leit uginn an hirem dagdeegleche Liewen an déi Äntwerte brauchen. An et ass och net Deel vun engem préétabléierte Verdikt, mee et ass Deel vu politescher Responsabilitéit, déi eng Regierung, e Minister an och eng Chamber muss droen. An dofir musse mer heibannen driwwer ze schwätzen. An dofir geet et net, fir fortzelafen. Déi Froe bleiwe grouss a si hunn nach ëmmer keng Äntwert vun der Ministesch kritt. Eng Petitioun, ob eng Ministesch oder e Minister der Chamber muss Ried an Äntwert stoen, gëtt et bis elo nach net, kënnt awer nach vläicht, och wann d'Petitiounskommissioun an deem Fall virdru kucke muss, ob esou eng Demande iwwerhaapt recevabel ass. Dofir goufen et awer déi lescht 12 Méint eng ganz Rëtsch aner interessant ëffentlech an ordinär Petitiounen, déi een um Site petitioune.lu noschloe kann, respektiv ënnerschreiwe kann. An et mierkt een, dat de Besoin, dat en extreme Besoin dobausse bei de Bierger ass, fir eebe mat hire Volleksvertrieder a Kontakt ze trieden an déi Sujeten, un déi mär vläicht net all Dag denken, fir déi no vir ze bréngen a fir déi, wou si eebe kämpfen derfir, deen hinnen um Häerz läit, eeben och do, wou decidéiert gëtt, ervirzebréngen. D'Petitioun als Instrument vun der Biergerbedeelegung ass a bleift e grousse Succès. Zanter der Aféierung vun der Petitiounskommissioun goufe bis haut 1.495 ëffentlech an 113 ordinär Petitiounen eragereecht an et koum zu 44 ëffentlechen Debaten. An anere Wierder, an de leschten 8 Joer gouf de Seuil vun de 4.500 Ënnerschrëfte 44 Mol geknackt. Et ass och erstaunlech ze gesinn, wéi d'Schwéierpunkte vun den Uleies vun de Petitionäre vu Joer zu Joer variéieren. Et mierkt een hei, dat wierklech dës gar vill méi d'Gesondheetsfroen, Froe vun der Famill, d'Wäerter anerer sinn, wéi se vläicht generell bis elo ëmmer an der an der Petitiounsgeschicht waren. A wa virdru vläicht d'Ëmwelt an d'Mobilitéit éischter e Problem war, dann huet ee ganz däitlech gemierkt, dat dës gar d'Gesondheet, d'Famill an d'Finanzsituatioun vun de Leit, dat se d'Enner net méi zesummekritt hunn, éischter am Mëttelpunkt stoung. De Site petitioune.lu krut jo e Relooking an ass elo méi iwwersiichtlech a méi einfach ze handelen. Hei kritt een einfach erkläert, wat ee maache muss fir eng ëffentlech oder eng ordinär Petitioun eranzereechen, respektiv wellech Konditiounen een erfëlle muss a wéi ee Wee esou eng Petitioun geet, bis datt se dann am Idealfall iwwer 4.500 Ënnerschrëfte kritt, fir esou en ëffentlechen Debat ze provozéieren. Hei gëtt een och gewuer, wou déi aktuell Petitiounen dru sinn, wéi vill Ënnerschrëften datt se scho kruten a wéi laang se nach lafen. Hutt der eng Petitioun fonnt, déi der wëllt ënnerstëtzen, ass et einfach dës Petitioun online ze ënnerschreiwen. A wann se dann de Seuil vu 4.500 Ënnerschrëften erreecht huet. Gëtt se fir de Petitionär sou richteg interessant. Wat ganz wichteg ass, ass dat de Petitionär virun allem d'Méiglechkeet kritt, säi Problem, seng Thematik an der Déift z'erklären. Oft ass et just en Titel, wou mer gesinn, an et geet wierklech net an d'Déift. A wann de Petitionär dann hei am Débat ass, mierke mer, dat de Sujet vill méi breet gefächert ass an d'Gesamtthematik méi op den Dësch kënnt. An dat ass natierlech och flott, well mir als Deputéierten dann Froe kënne stellen, mir kënnen dem Minister Froe stellen, de Petitionär kritt och Äntwerte vum Minister an dat mécht natierlech den Débat relativ flott. An Där wësst, herno gi bei deem Débat jo och ëmmer Konklusiounen gezunn, wou mer och en A drop halen, dat déi Konklusiounen do och agehale ginn. Tëscht dem 23 Juli 2020 an dem 13 Juli 2021 goufen 271 ëffentlech a 14 ordinär Petitiounen eragereecht, vun deenen der am Ganzen 173 recevabel waren. Siwe Petitiounen hu méi wéi 4.500 Ënnerschrëfte gesammelt, soudatt en ëffentlechen Debat déi logesch Suite war. 6 Debaten hu mer dëst Joer gemaach, mussen een Debat musse mer an den Hierscht eriwwerhuelen, well et zäitméislech net nach méiglech war, deen eranzedruddelen. A mir wëllen dat och net maachen. Et ass och eng Thematik, déi elo net a 4 Méint fortleeft oder an zwee Méint fortleeft, soudatt dat eigentlech kee Problem ass, fir deen Debat dann am Hierscht nozehuelen. D'Petitiounsjoer 2020, 2021 stoung ganz kloer am Zeeche vun der Coronakris. Mol ofwaarden, wéi dee ganz aktive Site petitioune.lu dann elo déi nächst 12 Méint weider evoluéiert. Online-Petitiounen, deemno eng Form vu politescher Participatioun. Et gëtt awer am digitalen Zäitalter och nach déi gutt al Manéier, fir sech direkt un déi politesch Responsabel ze adresséieren, einfach mat hinne schwätzen, hinnen hir Doleancen op Aenhéicht ze ënnerbreeden. Den CSV-Nolauschtertour bitt esou eng Méiglechkeet. D'lescht Joer coronabedingt annuléiert, geet d'CSV-Fraktioun déi lescht Wochen nees op d'Leit duer, allerdéngs wéinst der Pandemie mat ugezunner Handbrems. Deemno gi mer am September mat der CSV-Fraktioun nach e puer Mol on Tour. De Corona ass nach iwwerall omnipresent, soudatt och dëst Joer eng ganz Rëtsch vu Manifestatiounen net konnten organiséiert ginn. Oder et geet een nei Weeër, wéi d'24 Stonne Vëlo Wëntger, déi zanter hirer éischter Editioun 2008 fir d'éischte Kéier virtuell gefuer goufen. Gesammelt gouf op en Neits fir de gudden Zweck, fir d'Wonschkëscht, respektiv fir Europa Donner Lëtzebuerg an am Suedel souz och eng Ekipp vun der csv Norden. An dat war et fir déi véierten Editioun vum csv Live. Ech wënschen Iech trotz Corona eng schéi Vakanz. Mär gesinn eis erëm den drëtte September. Äddi, bis dann.